Tere! Mina olen Anneli. Ma olen üks elulille aednikest siin Lilleoru aias. Ja tahan teile täna rääkida sellisest huvitavast eksperimendist, mida me oleme võtnud selle aastal ette ja millega ma arvan, et me võiksimegi nii-öelda jätkata, kui me oleme teinud sellised vaatlused ja järeldused. Nimelt puudutab see niitmist. Et oleme ise arenenud sinna maani, et elurikkus ja selle hoidmine ja ka vajadusel taastamine on saanud meile selliseks südameasjaks ja oleme vaadanud siin Lilleoru territooriumil sellise pilguga ringi, et kus me oleme võib-olla natuke käitunud looduse suhtes mitte nii hästi, kus jällegi oleme sellega osanud ilusasti arvestada. Ja niitmine on siis üks selline teema, kus saab ümber vaadata oma harjumusi ja arvamusi ja seda, kuidas mingi koht näeb välja, et kas see on ainuõige, et niidetud ala on ainult ilus ja et mis moodi siis loodusega selles mõttes käituda. Ja nagu näha on selline mõnus hein, ilused kõrred siin minu ümber ja väga kaunis lillepeenar. Et vaatleme ja uurime seda elurikkust, vaatame, kuidas kõik see, mida me siin teeme või tegemata jätame, mõjutab putukate ja lindude kogunemist siia. Saame vaadata uurida liblikaid ja saame uurida pisikesi taimi muru sees, et kui palju neid näiteks ühel ruutmeetril on. Et mõtle sinagi selle peale, kuidas sina oma aias, koduümbruses saad elurikkust hoida ja kas või vaatle lihtsalt, vaata, mis elu seal toimub.